Shalom saudara dan saudari dalam kasih Yesus. Selamat mendengarkan Rapsodi Reality TNI Malaysia. Hari ini saya akan berkongsikan firman Tuhan nukilan Pastor Chris yang bertajuk Darahnya Mengatakan Perkara-perkara yang Lebih Baik. Ayat pembukaan di Ibrani 12 ayat 24. Dan kepada Yesus perantaraan perjanjian baru dan kepada darah percikan yang mengatakan perkara-perkara yang lebih baik dari darah Habel. Dalam 1 Korintus 11 ayat 25, Alkitab mengatakan bahawa Yesus mengambil cawan sesudah makan lalu berkata, "Cawan ini adalah perjanjian baru di dalam darahku. Lakukanlah ini setiap kali kamu meminumnya, menjadi peringatan akan aku." Darahnya melambangkan kehidupannya. Dia telah menyerahkan nyawanya agar kamu dapat hidup. Alkitab mengatakan bahawa kita tidak ditebus dengan perak atau emas atau barang yang fana, tetapi dengan darah, iaitu darah Yesus Kristus yang berharga. Anak Allah yang hidup, 1 Petrus 1 ayat 18 hingga 19. Darahnya adalah nilaimu yang sebenar, dan darahnya berbicara. Ia membicarakan berkat-berkat kepada kamu. Darahnya menyatakan kebenaran, pembenaran, kemenangan, kemakmuran, dan perlindungan ilahi kamu. Kamu bukannya ditinggalkan untuk berada di bawah pemerintahan dan belas kasihan pihak musuh atau kekuasaan dosa. Kamu telah disucikan dan dipelihara oleh darahnya. Alkitab mengatakan, dan bukannya dengan membawa darah domba jantan dan darah anak lembu, tetapi dengan membawa darahnya sendiri, dia telah masuk satu kali untuk selamanya ke dalam tempat kudus untuk memperoleh penebusan yang kekal bagi kita. Ibrani 9 ayat 12. Syukur kepada Allah atas darah Yesus Kristus. Ia membicarakan keselamatan kamu. Haleluya. Alkitab mengatakan bahawa Dia yang tidak mengenal dosa, demi kita Dia telah menjadi dosa, supaya kita dapat menjadi kebenaran Allah di dalam Dia. 2 Korintus 5 ayat 21. Yesus tidak hanya menyelamatkan kamu daripada dosa, Dia juga telah memberikan kamu kehidupan dan sifatnya. Hari ini, dosa dan kesan-kesannya tidak mempunyai penguasaan ke atas kamu. Kamu bebas untuk melayani Tuhan dan hidup untuk Dia. Sebelum Yesus datang, ada satu upacara pengorbanan dan persembahan dilakukan untuk menebuskan dosa dalam perjanjian lama. Hal ini melibatkan pembunuhan binatang-binatang, beberapa ekor lembu dan kambing. Tetapi Alkitab mengatakan dalam Ibrani 10 ayat 4, sebab mustahil darah lembu jantan dan kambing jantan menghapuskan dosa-dosa. Hanya dengan satu pengorbanan dari Yesus Kristus, Dia telah menyempurnakan untuk selama-lamanya semua orang yang telah dipanggil dalam dirinya. Dia mempersembahkan dirinya sekali sebagai korban untuk menghapuskan dosa-dosa sepenuhnya. Ibrani 9 ayat 14. Dia membersihkan dosa-dosa kita dengan darahnya sendiri. Dia adalah cahaya kemuliaan Allah dan perwujudan Allah sendiri, dan yang menopang segala sesuatu dengan firman-Nya yang berkuasa. Dan setelah Dia mengerjakan penyucian dosa-dosa kita melalui dirinya, Dia duduk di sebelah kanan yang maha besar, di tempat yang tinggi. Ibrani 1 ayat 3. Saudara-saudari, mari kita membuat pengakuan bersama-sama. Ya Bapa, aku mengucapkan terima kasih atas darah Yesus yang telah memberikan aku pengampunan, kebenaran, akses, persekutuan, pembersihan dan berkat-berkat dari perjanjian baru.
Aku berjalan dalam hasil kerja-kerja Kristus yang telah selesai dan dalam kemuliaan hasil dari kematian, penggemumian, dan kebangkitannya untuk aku. Darahnya berbicara mengenai keselamatan, pembenaran, kemenangan yang kekal, kedamaian dan sukacitaku. Aku selama-lamanya benar, suci, tidak bercela dan tidak tercacat di hadapanmu. Terpujilah namamu selamanya. Saudara-saudari, untuk renungan tambahan boleh merujuk di Ibrani 10 ayat 4 dan Ibrani 9 ayat 13 hingga 15. Sekian daripada saya. Terima kasih. Bye. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tahniah, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.